Ikan hiu makan tomat, I love you. Kembali lagi bersama saya, Ompung Parbelak, di channel kesayangan Anda semua, Parbelak Channel. Jadi, naeng bercerita au, alai unang lupa da, jolo tonton hamu jo sampai habis, di-like pakai jempol tangan, bukan jempol kaki. Dikasih komen, julukhon hamu jo tanda giring-giring i asa dapotan BLT hamu. BLT nian. Alai dapotan notifikasi video-video terbaru sian Parbelak Channel. Oke? Jadi adong ma sada halak, on goar ni on si Baluhap. Dang i. Jadi si Baluhap on, dang i, antar goyang ngingina, iponna sada. Jadi ro ma on si Baluhap on, dang i, ba didokkon ma tu omakna, "Omak, naeng tu rumah sakit jo au," inna, "marhua au tu rumah sakit, antar goyang ipongku saotik asa hucabut jo," inna imana kan. "Ba toe, Mak, laho ma ho," inna. Ba laho ma imana, laho tu klinik dokter gigi, kan i do. Ba dung mulak ma sian dokter gigi imana, dang i, mangalapor ma imana tu omakna. "Oi, aha ma," inna kan. "Mahua ho, Baluhap? Baru sian rumah sakit au, baru hucabut ipongku," inna kan. "Bah, jadi aha be huroha salana kan, berarti kan nga moru be hansit ni ngingim," inna kan. "Jadi dia hubereng jo," inna kan. Ba ibereng ma kan. "Buka jo tanganmi," inna. Ba ibuka si aha on ma, Baluhap on ma tanganna kan. Dang i, ipatudu imana ma iponna. Dang i, sitolu, dang i. "Ai aha do i, Baluhap," inna. "Boasa gabe songon i? He? Boasa gabe tolu icabut ho?" inna kan. "Kan holan sada do na goyang." Ro si Baluhap on, dang i, aha ma idokkon imana. "He, i ma, Omak, nangkin adong promosi," inna. "Promosi boha do?" "Cabut satu gratis dua," inna. "Ba hucabut ma." "Sayang promosi, Omak," inna. Siloak si Baluhap on. Ala promosi cabut satu gratis dua, na sicabut imana dua-dua na ngingina. Sayang dilala imana, ndang dibuat operasi aha i, promosi ni cabut gigi. Adong muse sada nai ceritangku, dang i, on taringot tu ompung-ompung do on. Jadi molo ompung-ompung kan biasana ndang isi ngingina, biasana gigi palsu do kan. Jadi adong on ompung on, ompung ni si Baluhap on. Dang i, ompung ni si Baluhap on, dang i, naeng pasang gigi palsu imana. Jadi ba holan tinggal sada nama iponna. Dang i, songon na roa, holan sada ipongku asa hubaen jo gigi palsu, inna rohana kan. Ba laho ma imana tu klinik gigi, dang i, klinik ni si Baluhap on, na adong promosi on. Jadi ro ma imana, ba isungkun ma, isungkun dokterna kan, "Rencana, Pak, mau berapa giginya, Pak?" "Bikin aja semua," inna. "Oh, semua berarti ada 12 gigi nih, Pak. Atas bawah, atas anam, bawah anam. Ya, bikin aja lah, Dokter," inna kan. Jadi ibaen ma, ibaen, ibaen, diproses, jadi ma on gigi aha on, gigi palsu on kan. Jadi, "Berapa biayanya semua, Dokter?" inna. "1.200.000," inna, "satu gigi 100.000," inna. Bah, belean ma on hepeng 1.200.000 on, dang i. Jadi dung naeng kaluar imana, naeng itinggalhon imana on klinik on, tompu dijou dokter on imana, dang i. "Pak, Pak, sini dulu," inna kan. "Apa lagi itu?" inna ompung ni si Baluhap on. "Ini uang Bapak 1.200.000 kan?" "Iya, kenapa, apa masalahnya?" inna. "Ini uang palsu semua ini, Pak," inna dokter on kan. Ro ompung ni si Baluhap, dang i, aha ma idokkon imana. "Gigi apa yang kau kasih sama aku?" inna. "Gigi palsu." "Ya udah, uangnya uang palsu juga kukasih sama kau." "Kalau asli kau kasih gigi sama aku, uang asli kukasih samamu. Kan pas satu kita, kau kasih yang palsu sama aku, kukasih yang palsu samamu." ompuna. Baluhap dohot Ompung Baluhap. Salam marbelak, bukan salam gigi palsu.